Tuaj txog teb lauj, nres tsheb rau ntawm qhov no. Tuaj txog teb nplej loj kawg li, nplej ploj yus, nplej zoo kawg nkaus, nplej twb txij yus tag lawm lauj. Nplej loj loj siab siab na, nplej twb pib yuav nkoos kav lawm lauj. Cov nplej ces zoo li no xwb lauj. Nplej loj loj lawm, tsuas tsis ntev heev ces nplej twb yuav pib nkoos kav lawm. Xwb kuab tawg paj daj vog, ces no yog quav ntsuas, quav ntsuas twb loj loj, thaum mus tsev tseem me me xwb, ntsis no cas loj luaj li lawm. Tsev teb, tuaj txog tsev teb lauj. Mus ntev kawg tuaj txog, nplej twb txawv tag li lawm. Nplej loj kawg lawm, pob kws twb pib daj plhaub, pob kws nyob pem nram qab teb ntag. Ib ntsis tseem ntais pob kws nram qab teb ntag. Pem txoj kev no rau nrad. Tsob no yog tob ntoo, txiv tob ntoo na. Mab daum ua teb tas ces mab daum twb noj mus tsev. Tshav ntuj nrig, kab mas quaj zaum zaws xwb, kho siab kawg nkaus. Ib daim teb ntawm tej ua pab tim tej, ntawm tau ib kawm pob kws ntsia no na, ib kawm pob kws ntsia ntsia thiab ib nta hnab pob kws, ces de tau ib qho zaub ntsis taub kheev ntawm lub hnab no na. Yog es nce toj phab no lawm puag pem lug teb pem, nce toj tas zog tsam no tshaib plab kawg thiab. Yog cas es ntau tag toj no lawm, kawm pob kws ntsia no. Yog no es kawm pob kws no ua ntej, es kawm ntsia no mus ntau pem lug teb txog pem tsev teb pem no ces mam li rov qab tuaj ev nta hnab no na. Hnyav kawg nkaus li. Lub neej khwv ev nra li no ces nyob pem toj siab ces kawg ev nra li no xwb na. Yug qaib yug npua ces yus tau ua pob kws thiab, ua teb pob kws thiab ua teb nplej rau yus noj. Teb pob kws ces ua rau qaib thiab npua noj ho, yam no teb nplej ces ua rau yus noj na. Ces khwv tag zog li os. Lub neej nyob toj siab ces yeej khwv khwv kawg nkaus li. Leej twg tsis xav khwv ces yuav tau zoo, ho leej twg tau khwv ces yuav tau ev pob kws li no na. Ev pob kws nce toj qees li no xwb tiag. Lub neej khwv ces yuav khwv ib hnub dhau ib hnub, ib hlis dhau ib hlis, ib xyoos dhau ib xyoos na. Ces kuv yuav los ev kawm pob kws no rau nej saib tso na.